ສຳເນົາຂໍ້ມູນຈາກ Microsoft Excel. Select paste, paste special. Select paste link. ຈາກນັ້ນ Unformatted text. Okay.